malem ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Ope denga sibenaken kebaktinta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami bas wari si sendah enda enggo berekenNdu kegeluhen man kami. Tuhan, ate kami tik nari erbahan kebaktin minggun kami, Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, kerna pendeta kami, Kam si mbere pasu-pasu, si mbere gagah kepentaren man pendeta kami, gelah banci kari firman si pesehna man kami kerina anak-anakNdu. Banci ipakeken kami bas kegeluhen kami tep-tep wari, janah pe firman enda banci lalap bengket bas pusuh kami. Bage pe man kami kerina pendukung kebaktin enda, Tuhan, Kam si mbere pasu-pasu, Kam si mbere gegeh, gelah banci pendukung enda kari tetap berekenNdu kesehaten, gelah acara kebaktin kami enda banci erdalan alu mehuli. Bagenda me toto kami, reh kami arah Anak Jesus Juru Selamat kami. Amin. Mari sibenaken kebaktinta, bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Salom, selamat hari Minggu man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP kilometer 7. I ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda, maka lenga banci kita beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehatan. Sijaga jarak, tetap sipake masker adi ndarat kita i rumah nari. Jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan ni perpulungen i bas gerejanta GBKP, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan ni perpulungen si lit i bas sakit. Bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan piga-piga wari si enggo lepas, gelah tetap megegeh ia, janah ibereken Tuhan penghiburen. Kerna momo runggunta, banci sinin i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Kata penaruh. Senina ras turang, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertotonta, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage ngadap kita man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang luah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Sipesikap dage ukurta, radu ras kita ersembah ras ngataken bujur man baNa, si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, Haleluya. Mari dage sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 278, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Yesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man gunanta, eraduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Perlebe kukataken, gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Erpalasken kata enda ndai sipuji Tuhan radu ras kita rende. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, mari sipuji Tuhan arah puji-pujinta. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me inganta peseh sura-sura geluhta man Dibata, e maka mari situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta alu rende arah ende-endenta. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta icidahkenNa keleng ateNa. Dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta. Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas 1 Johanes 5 ayat 1 seh 5. Doni enda enggo italuken. Ise si tek man Yesus, e me Mesias si ipadanken e, ia me kap Anak Dibata, janah ise si engkelengi Bapa, ikelengina pe Anak Bapa e. Bagenda me dalanna maka sieteh kita engkelengi anak-anak Dibata, e me alu engkelengi Dibata ras patuh man perentahNa. Engkelengi Dibata ertina patuh man perentah-perentahNa. Perentah-perentah e labo mberat, sabap kerina anak-anak Dibata enggo naluken doni enda. Janah doni enda sitaluken alu kinitekenta man Yesus Kristus. Ise kin si naluken doni enda? E me kalak si tek maka Yesus e me Anak Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji, termulia gelar Tuhan, si mada kegeluhen kami. Enggo iarak-arakNdu kami, Tuhan, enggo ipasu-pasuNdu kami. Janah i bas paksa enda pe meriah ukur kami banci muji ras mpermuliaken Kam. I bas rumah kami pribadi lepas pribadi, i bas kami ersembah man baNdu, pasu-pasuNdu kami, Tuhan, tetap pegegehiNdu kami, tetap tambahiNdu kinirsadan kami. Tek kami, maka keleng ateNdu tetap ringan i tengah-tengah kegeluhen kami. KataNdu si ate kami begiken kami bas paksa enda, ipasu-pasuNdu, maka arah kataNdu si dengkehken kami pe banci jadi pasu-pasu, berkat, banci jadi gegeh, bage pe terang man dalan kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Pakeken kemahenNdu, ngerana Kam, Tuhan, sikap kami mbegiken kataNdu. Ertoto kami i bas sada gelar, AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, Minggu 9 Mei 2021, ibuat i bas kitab 1 Samuel 1 ayat 9 seh 18. 1 Samuel 1 ayat 9 seh 18, iogeken kami man banta si dengkehken, si renungken pribadi lepas pribadi. Nina bagenda, Hanna ras Eli. I bas sada wari kenca kerina ia enggo lah man i rumah Tuhan i Silo, keke Hanna. Seh kal atena cedana, e maka tangis ia janahna ertoto man Tuhan. Sanga si e, Imam Eli sangana kundul i bas inganna deherken pintun. Erpadan Hanna man Tuhan nina, "O Tuhan si Mada Kuasa, perdiateken min aku suruh-suruhenNdu enda. Nehenlah kesusahenku janah ingetlah aku. Ola lupaken aku. Adi iberekenNdu man bangku sekalak anak dilaki, erpadan aku, maka kuendesken ia man baNdu kidekah geluhna. Janah bukna ndigan pe la ipangkasna." Hanna terus ertoto man Tuhan. Seh ndekah janah iperdiateken Eli biberna. Ertoto ia i bas ukurna. Biberna kemuit, tapi la ibahanna ersora. E maka iakap Eli ia enggo mabuk. E maka nina, "Pengadi perlangkahndu si bagi kalak mabuk ena? Ngadiken minem-minem jenari pejore-jorelah ukurndu." "Lang, labo aku mabuk, Bapa," nina ngaloi. "Aku lenga bo minem, Bapa. Ceda kal ateku janah aku enggo ertoto nungtungken kerina kesusahenku man Tuhan. Ola iakapndu aku sekalak diberu si la mehuli. Ertoto aku ndai nari bagenda sebab susah kal kuakap." "Mulihlah alu dame," nina Eli. "Ibereken Dibata Israellah man bandu kai si pindondu. Ngarap aku gelah rusur iukurkenndu si mehuli kerna aku," nina Hanna ngaloi. Kenca bage lawes ia, man ia, janah lanai atena ceda. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, Minggu Rogate, ertotolah. Janah temata i bas minggu enda perpulungen si kelengi Tuhan, terus ertoto man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, sada keriahen ukur man kami banci melayani i GBKP Runggun Kilometer 7. Gelarku Pendeta Jerry Nanta Sitepu, janah aku melayani i kantor Klasis Lobaleng. Minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. Pengajuk man banta, Kerina kita gelah tetap ncidahken ketutusenta i bas ertoto. I bas kerina situasi kegeluhenta. E maka ibabai kita i bas sada tema, terus ertoto man Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sada hal si la banci la lit i bas kegeluhen kalak si erkiniteken e me ertoto. Ertoto e me kesah, ntah pe napas kalak Kristen. I tengah-tengah gerejanta GBKP, kerna ertoto, hal berdoa, enda mbue kal jadi bahan bimbingen, termasuk i bas pekan doa GBKP, bage pe dahin-dahin si deban, si membahas, si memperjelas kerna uga seharusna kalak si erkiniteken ertoto. E maka labo situhuna lit alasen man jemaat GBKP la beluh, la ngasup ertoto. Erkiteken pertoton e labo rumusen kata-kata si mejile, tapi berdoa dengan hati dan motivasi yang berkenan bagi Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, megati sikataken makana kurang aku beluhna ertoto, padahal situhuna Dibata si tandai kita, Dibata si sembah kita, tuhu-tuhu ngangkai kegeluhenta, ngangkai dirinta. E maka adi kami biasana i kuta, uga nuduhken kedekaten ras orang tua misalna, nande, megati pernah ikataken nande mbarenda bagenda, "O nakku, kadihken sitik kadihena, gelah ula kadihsa nakku." E maka kujawab ka, "Ue, mak, enggom kukadihken." Tapi siangkan kami saling mengerti, padahal bahasa kadih ngenca. Situhuna Dibata si ngangkai kegeluhenta, labo la Ia meteh isi pusuhta, e maka labo lit alasen la beluh ertoto. E maka arah kata enda pe nandaken labo ertoto, berdoa, bisa asal-asalan. Tapi sebenarna tidak ada alasan untuk mengatakan tidak bisa berdoa. Sekalak teolog Franz Lohbeck, ibanna definisi doa. Doa adalah dialog antara dua pribadi yang mengasihi. Di dalamnya ada seni mendengar dan berbicara. Janah nina Franz enda, "Yang penting bagiku adalah mendengar." Dalam berdoa, kita perlu mendengar apa kata Tuhan bagi kita. Si terjadi memang, kita terlalu banyak bicara. Kita saja ateta lalap ngerana. Seni mendengar dan berbicara. Lit waktuna si begiken Dibata ngerana man banta. E maka lit mbarenda dosen kami pas benaken kuliah, reh ning kami, "Pak, berdoa dulu, Pak. Sekali-sekali kau dengarkan Tuhan itu berbicara. Ula kena saja nca lalap nehken kata kena, sura-sura kena," nina. E maka hal enda pe banci ialoken, adi lit lagu nina, "Hanya satu sobatku yang setia." Adi sikataken Dibata e sobatta, jumpa kita ras sahabatta, tapi asal jumpa kita, kita saja rusur ngerana, la sibereken kesempatan ia ngerana, kuakap pagi enggom kisa dia jumpa ras kita. Kataken sobat, kataken sahabat, lit waktuna kita mendengar, lit waktuna kita berbicara. Bagem situhuna relasi. Aminna gia sikataken pertoton e labo aturen, tapi hubungen relasi dengan Allah. Tapi ada waktu kita mendengar apa yang Tuhan katakan kepada hidup kita. Perpulungen si ikelengi Tuhan, renungen minggu enda erlajar kita arah kisah ndehara Elkana, gelarna Hanna. Uga ia bersikap menghadapi pergumulan hidup. Labo erkiteken luka fisik, tapi luka batin. Erkiteken ndeharana Elkana, ndehara Elkana si peduaken, si tergelar Penina. I tengah-tengah kegeluhenta, ope denga kari si bahas enda terdauhen. Elkana ndeharana Hanna ras Penina, janah Hanna enda la ibereken Dibata seh bas paksa e mupus. E maka Penina mpesega-sega Hanna. I tengah-tengah kegeluhenta pe erbage-bage situasi banci jadi. Lit sukacita, keriahen, lit pergumulen, beban ekonomi, utang mendesak, lit pinakit, hubungen anggota keluarga si la harmonis ras si debanna. I bas kerina situasi enda kuja kita ngadu, kuja kita mindo penampat. Erlajar kita arah kisah Hanna enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, Hanna bahasa Ibrani, Kana ntah pe Hannah, ertina elok, menyenangkan. Ndehara Elkana lit dua, Hanna ras Penina, Hanna la lit pupusna, tapi Penina lit. Ayat 6 ikataken maka Penina rusur nakiti ukur Hanna, isindir-sindirna, erkiteken lalap la lit pupusna ibere Tuhan. I bas konteks budaya kalak enda, la mupus dianggap aib. La mupus ianggap e hukumen i bas Dibata nari. E maka tuhu-tuhu kal Hanna enda irendahken. Bagenda me kejadin enda ertahun-tahun seh ceda kal ukur Hanna. Janah megati ia tangis, banci si ayat 6 seh 8. Megati Hanna enda tangis erkiteken ceda kal ukurna. I bas situasi enda, sanga mberat kal iakap Hanna, tapi labo ia balas dendam, tapi babana kerina man Tuhan arah pertotonna. Sanga i rumah pertoton i Silo, tangis ia janah mindo ia man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, tangis janah mindo ia man Tuhan. I bas jaman si genduari enda, banyak orang lebih suka menceritakan masalahnya di media sosial daripada berdoa kepada Tuhan. Harus iakui maka secara rohani situhuna kita lenga dewasa. Adi Hanna erpengendes ia arah pertotonna, erkiteken tek ia, maka Allah adalah sumber penghiburan, Allah sumber kekuatan. E maka mindo kal ia man Tuhan, gelah ipakeken Tuhan min rahimna guna kemulian Tuhan. Dia berdoa dengan iman. Ketika Hanna berdoa, iendeskenna man Tuhan, apakah persoalan Hanna selesai? Lang. Persoalan Hanna labo dung. Tapi si dung, masalah bas pusuhna, masalah dalam hati selesai. Berdamai dengan dirinya. Lang paksa ia ertoto, persoalenna labo dung. E maka nina enca iendeskenna kerna pertotonna enggo ialoi Imam Eli, man ia jore ukurna. Karena dia berdamai dengan dirinya. Berdoa dengan iman memberikan kekuatan yang luar biasa. Doa yang berkualitas bukan keinginan yang diutamakan, tapi iman. E maka kenca ertoto tenang kal pusuh Hanna, janah lanai atena ceda. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada pengkhotbah terkenal, pengkhotbah Amerika, pendiri jemaat terbesar Protestan i Amerika, gelarna Joel Osteen. I bas khotbahna pernah banna sada ilustrasi bagenda. maknana kari si buat. Nina Joel Osteen enda i bas khotbahna ndai, ibanna ilustrasi, lit sekalak pandita. E maka pandita enda segedang-gedang pelayanenna ia rusur menekanken tentang kuasa doa. Doa berkuasa, mujizat terjadi. Enda rusur ituriken pendeta enda. E maka anakna lit umurna 7 tahun, anakna enda lit peliharanna ikan hias bas sada akuarium. Mejile kal ikan ndai, janah anak enda pe ngena kal atena. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada paksa pas sanga ibere anak enda ndai nakan ikan hias ndai, mulai lemah. Lemas ikan ndai. Posisina pe lanai tegak, enggo miring. E maka gelisah ia, jumpaina bapana nina, "Pak, doakan ikanku. Hampir mati, Pak." E maka ceda keri ukur anakku e atena, "Ayo nakku, kita berdoa." Ertoto ia i lebe-lebe akuarium ndai, dung ia ertoto mate ikan ndai. E maka kenca mate ikan ndai, ertangisna anak. "Aku enggak mau aku, Pak. Ikanku harus hidup. Bapak bilang Tuhan Yesus itu membangkitkan, menyembuhkan. Tolong hidupkan ikanku." Perpulungen si kelengi Tuhan, uga narilah kuban e ate si bapa, rukur ia. Lit datna akal. Adi bage, pagi-pagi lampas aku ku tiga, kutukur kari ganti ikan enda, atena. "Gini, nakku, tidurlah kam. Besok pagi ikanndu hidup." "Kenapa, Pak?" "Karena kam doakan." "Iya, karena Tuhan Yesus itu berkuasa, nakku." Tapi bas ukur bapana, "Pagi kuganti ikan e ndai, ope denga ia medak lampas aku ku pajak, banci kutukur ikan e." Bagenda me ituriken pengkhotbah Joel Osteen. Perpulungen si kelengi Tuhan, e maka tunduh anak ndai, erkiteken ingetna lalap ikanna ndai, ngasa terang ia la tunduh. Ingetna lalap ngasa terang ia la tunduh. Jam 5 medak ia lampas. "Aku nin ikanku ndai, uga pe enggo nggeluh," tena, nenna nggeluh. Perpulungen si kelengi Tuhan, "Terima kasih Tuhan," nina, lenga medak pe bapana ayakina ku kamar, "Pak, terima kasih bilang, Pak, terima kasih sama Bapak, terima kasih bilang sama Tuhan Yesus, ikanku kembali hidup." Bingung bapana, adi jam 5 denga, lenga bo lit ia ku pajak. Bas ukurna, ise nge kira-kira nggantisa ikan si mate ndai? Adi sungkun kita pribadi lepas pribadi, lit nge si nggantisa atau enda mujizat? Hasil dari doa. E maka, "Iya nakku, iya nakku." Tapi bas ukurna, uga pe nandena nggantisa. E maka jumpena ndeharana, "Mak, terima kasih. Kam ternyata mendengar percakapan kami dengan anak kita. Kam cepat bergerak, kam ganti ikan yang sudah mati." Reh nina nandena, "La lit kuganti. La lit kuganti, aku pe denga medakna, la lit kuganti ikan." Semakin bingung pendeta enda. Siapa yang mengganti? Uga maka nggeluh mulihi? Bagem tangkelina segedang-gedang wari, ise nge nggantisa, ise nge nggantisa, ise nge nggantisa. Tupung ia rukur, seh ngasa karaben, udan wari lit lenggur, sengget ia, ise nge nggantisa, ise nge nggantisa, ban kilap ndai. Sengget ia katakenna, "Tuhan Yesus." Perpulungen si kelengi Tuhan, ate Joel Osteen nuriken si enda, situhuna kal, mbue kalak ertoto, ernin totona pe la tek. Banyak orang berdoa, pertotonna pe la ia yakin. Adi aku rusur tegas ngatakenca makana labo gegehen pertoton pelayan asangken jemaat, jemaat kam si rumah pe situhuna, kerina pertotonta berkuasa lebe-lebe Tuhan. Ketika berdoa dengan iman, persoalenna tek nge kita renin pertotonta ntah lang, e si bahayana. Sitotoken tapi labo kita tek. Berbicara tentang doa mujizat, tapi la ia terpikir bahwa ikan ndai pe benar memang mujizat Tuhan, banci nggeluh mulihi. Berdoa dengan iman besar kuasanya ada dalam diri kita. Uga pe pergumulenta, berdoalah. Sesuatu yang luar biasa terjadi. Ula kam la tek nandangi pertotonndu. Markus 11 ayat 24. Pindolah maka ibereken, Pilipi 4 ayat 6. Janganlah khawatir tentang apapun juga, nyatakan keinginanmu dalam doa. Iajuk kita maka tetap erpengendes man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, si menarik i bas kisah Hanna enda pe, pang ia mindo man Tuhan, pang ia mere man Tuhan. Adi iberekenndu sekalak anak dilaki, erpadan aku kuendesken ia man bandu kidekah geluhna. Berani meminta kepada Tuhan, berani memberi. Motivasi pertotonna guna kemuliaan Tuhan. Labo gelah malem pusuhna, langa disukur-ukuri gua sakitna kap Hanna enda iban Penina. Ma wajar nge bereken Tuhan sekalak anak dilaki man bangku, gelah ulanai kitik kal akap Penina ras si deban nandangi aku, erkiteken aku la mupus, lang. Tidak berdasarkan emosi, tidak berdasarkan amarah, tapi si ipindona man Tuhan guna kemuliaan Tuhan. Kupindo, kubereken man bandu Tuhan. Justru lebih asa si pindona ibere Tuhan. Kenca iendeskenna Samuel man Imam Eli, i bas 1 Samuel 2 ayat 21, ipasu-pasu Tuhan tetap Hanna, ipupusna telu nari anak dilaki, dua anak diberu. Ketika dia berani memberi, Tuhan memberi lebih dari yang dia pikirkan. Jangan hanya berharap hal-hal besar bagi Allah, tapi lakukanlah hal-hal yang besar bagi Allah. Jangan hanya berharap hal-hal besar bagi Allah, tapi lakukan hal-hal yang besar bagi Allah. Berani meminta, berani memberi. Lebih asa pertotonta, perpulungen si kelengi Tuhan, isikapken Dibata man banta. Iajuk kita kerina i bas paksa enda, Minggu Rogate, ertotolah. I bas kerina situasi kegeluhenta, ertotolah dem alu kiniteken. Berdoalah. Ertoto e, e me kegeluhen kalak si tek, sue ras telu bahanta i bas invokasio ogen bage pe bahan khotbahta minggu enda. Doa orang beriman besar kuasanya. Pergumulan tetap akan ada. Tapi tetaplah mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Meteruk kal ukur Hanna mindo man Tuhan. Inget kal min aku, o Tuhan. Perdiateken min aku, Tuhan. Tetaplah meteruk ukurta mindo man Tuhan. Penina mperlakuken Hanna la mehuli, tapi endeskenna man Tuhan. Ialokenna si la mehuli arah Penina, labo ia emosi, labo ia nembeh, labo ipindona pertotonna guna membalas kai si ilakoken Penina. Ia gagal siakap banta. Ntah kitik ukurta ban kalak, sepele kalak ernin kita, ertotolah alu meteruk ukur. Tuhan pasti pulihkan. Tuhan si ngangkatken kita, kerina beban kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, seh i bas paksa enda, ntah kai gia persoalenta, endesken man Tuhan i bas pertotonta. Iajuk kita kerina kam jemaat, termasuk kam si i rumah, berdoalah. Teruslah ertoto, sue temata i bas minggu enda. Erkiteken adi ertoto kita i bas iman percaya, Dibata erdahin i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas paksa enda, ipersingetindu kami, ipegegehindu kami, ipasu-pasundu kami arah katandu, maka ngasup kami terus erpengarapen man bandu arah pertoton kami. Sampati kami, Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Adi lit kebiaren kami, adi lit perbeben kami, sakit pinakit, ntah perbahanen kalak si ceda kal ate kami, Tuhan, endesken kami man bandu, pegegehi kami. Erkiteken ulih pertoton tuhu-tuhu mereken gegeh man kami. Sampati kami, Tuhan. Iendesken kami pertoton kami bas sada gelar, AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari tedis kita i bas inganta sekalak-sekalak, siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku payu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana perpulungen si kelengi Tuhan, si endesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras Deleng Sion. Nteguh ia mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng si kelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap." Masmur 125 ayat 1 seh 2. Sipepulung persembahenta janah sipuji gelar Tuhan. Kami tetap. Si bengketi pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Tetap iberekenndu kesempaten man kami kerina anak-anakndu muat bagin i bas pebelangken Berita Si Meriah. Arah persembahen si pepulung kami i bas paksa enda. Ipasu-pasundu persembahen kerina anak-anakndu, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen gerejandu, GBKP. Kerina si tading i bas kami pe, ipasu-pasu Tuhan nambahi kiniulin, nambahi kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhen kami, keluarga kami, jabu kami. Janah pakeken kegeluhen kami enda, Bapa, ngasup kami tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan, jadi persembahen si nggeluh. Tek kami, ialokenndu persembahen kami, Tuhan. Ialokenndu keriahen ukur kami, pasu-pasundu kerina anak-anakndu enda. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda ertoto kami, nandangi perdalanen gereja Tuhan, i bas kerina pelayanan si lakoken terkhusus i GBKP Runggun kilometer 7 enda. Ipasu-pasundu, i bas kerina si enggo irencanaken, si ipersiapken, Tuhan, kerina enda ilakoken kami guna kemulian gelar Tuhan. Pakeken kerina anak-anakndu serayan Tuhan, pertua, diaken, pandita, bage pe si muat bagin i bas setiap ibadah, i bas song leader, pemusik. Tek kami, kerinana enda ipersembahken kami jadi persembahen ku lebe ku adep-adepen Tuhan. Meriah ukur kami, Bapa, ipakekenndu kegeluhen kami guna ngelai Kam. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si muat bagin i bas pelayanen wari enda. Secara khusus ertoto kami nandangi anak-anak Tuhan, perpulungenndu si ngelakoken ibadah i tengah jabu pribadi lepas pribadi. Idahndu kegeluhen kami, Bapa. Adi lit kami i bas kebiaren, Tuhan, erdahin Kam. Adi lit kami i bas sakit pinakit, jamah daging kula kami, Bapa, pegegehi kami. Adi lit kami i bas kesusahen-kesusahen si deban, kesuliten ekonomi, persoalen-persoalen i tengah jabu, persoalen-persoalen si deban, Tuhan, mekuah atendu, pegegehi kami i bas paksa enda. Erpengendes kami arah pertoton kami, sampati kami, Tuhan. Maka malem ate kami i bas kami ersembah man bandu. Maka malem ate kami i bas kami ngendesken pingko-pingko kami. Sampatindu kerina anak-anakndu, si tuhu-tuhu mereken ukurna dirina, guna ersembah i bas paksa enda. Keluarga-keluarga si ngelakoken kebaktin, ipasu-pasundu Bapa, tambah kinirsadan arihna i tengah-tengah jabu, tambah kengasupenna, guna tetap ngerembakken diri arah ibadah-ibadah si lakoken i tengah-tengah jabu, malem atena. Erkiteken igejapkenna seh i bas paksa enda keleng ate Tuhan si tetap nemani ia. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, kerina kegeluhen kami, persembahen kami, pelayanen kami, serayan Tuhan, kerinana enda iendesken kami i bas pertoton kami, i bas sada gelar, AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras tedis kita, janah sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna, i bas rukur ras si ndahiken si mehuli. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken mehuli man kerina jelma. Teklah, dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab ialoken kap kai si ipindondu man baNa arah pertotonta. Sipuji Tuhan, radu ras kita rende. Mari radu ras ertoto kita bagi pertoton si niajarken Tuhan Yesus man banta kerina. Ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kerajanNdu, sehlah peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola ibaba Kam kami bas percoban, tapi olangilah kami ras si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Geluhndu harus lit i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Toto kita sekali nari. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami Tuhan, kebaktin kami enggo dung, janah kai ndai si enggo bereken pendeta kerna firmanNdu, kerna ertotolah, gelah banci enda ipakeken kami kari bas kegeluhen kami tep-tep wari. Temanindu kami kerina Tuhan, si ikut mendukung acara kebaktin enda, taruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak alu la kurang kai pe, janah orang keluarga kami si rumah pe dem alu kejuah-juahen. Bagenda toto kami, reh kami arah AnakNdu Jesus Juru Selamat kami. Amin.